Long live. Bubagra long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tini CPM BJP yakar phainairok tini khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP CPM yakar phainairok tini khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Mo Upanagar, Sikaribari. Tini o jaga o Tipra Motha bai kaisa joining program omo songchajakha. Oro chini takhuk Khusrai Reang bai Biswajit Debbarma, borokni 17 family BJP khlainai rok borok swkango. Tini 45 voters borok chini Tipra Motha o join khlaikha, chini Bubagrani yakno teibo kwrak khlainani, chini Tiprasani thangnani o hayungo khorok tisai tongnani je thansani chobano hamjagwi borok tini chini o thansani mario phai borok tini join khlaikha. Bubagrani wngwi chwng bono khabai khubai lamsogo. Bini simi borok chini party ni khoroksa warriors, Tripurani, Tiprasani, chini Bharoti Hala Munista Jonojati Gushtini hayungo khorok tisai tongnani je choba, a choba chini manthai sokthai mayasak porjonto borok chwng bai tabuk tini simi pal khe samung khlainai. Chini nokni borok wngkha borok tini. Aboni bagwi borokno chwng khabai khubai lamsogo. Obono tinini main program oro chini Sikaribari eba Upanagaro mo program khlaimani asol kok. Hambai.